Ka'dinto èyatarè aèng duwâ'ân. Berarti sèttong sajjhâm, sèttonga satengnga jhâm polana kènè'. Dhâddhi sajjhâm satengnga marèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèrra èpakabin ongghu, tarètan, èpakabin. Ajâwâb, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahri madzkur," lastarè pakabin, pas èdhâbuwi bi' orèng sè andi' kan kalampo ka'dinto kan pon dhâddhi mattowana. "Cong, ka'dissa', Cong, èntarè ka dhâlem kamar, binèna panjhennengngan tos-dântosan è dhâlem kamar samangkèn." Ketika toju' kè-mèkkè pas dâteng bâjâ, srèt, pas alonca' Nawawi kènto, tarètan. Astaghfirullahaladzim. Bâjâna kènto ngoca', "Apa, Wi, ma' buru?" "Iyâ, jhâ' buru, mon ta' karè salebbhâr sèngko', iyâ." Kèng Nawawi takèco', tarètan, èkabâlâ è mor songay. Sè dâ' bârâ'na Nawawi posang. Ngoca' Nawawi, "Adhu, ma' èkabâlâ è mor songay bi' sèngko'. Nompa' apa engko' dâ' bârâ'?" can Nawawi. Akhèrra Nawawi posang alèngsang, tarètan, lèngsang, pas dâteng orèng seppo, ngolok salam ka Nawawi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nawawi?" "Èngghi, Nawawi." "Ma' onèng panjhennengngan?" "Bâ, sapa ta' tao ka bâ'na, Wi?" Can bâ'na parappa'na posang satèya. "Èngghi, ka'dinto bâjâna kènè' èkabâlâ è mor songay bi' dhân kaulâ. Pas sè dâ' bârâ' dhân kaulâ posang samangkèn." "Oh, iyâ, Wi." Pas kèyaè kènto pas tongket kènto, tarètan, pas èpettek'aghi ka songay, tarètan. Pas songay kènto apèyak, tarètan. Pas Nawawi pas bisa ajhâlân mangkat ka bârâ' songay. Dâpa' ka bârâ' songay, entar ka kèyaèna. Cè' bisa pamator, "Kèyaè, iyâ, dâ' remma ca'èpon kèyaè sè è tèmor, Wi?" "Ajunan kènto ta' sakè'," ca'èpon kèyaè. "Hah? Ta' sakè'? Ko' la 8 bulân?" "Bhunten, ta' sakè' kènto ajunan." Sampè' abdhina mator, "Sakè' kènto, Kèyaè, 8 bulân." "Iyâ, ka matana bâ'na sakè', Wi. Tapè kèyaèna ko' ta' sakè', Wi." "Terros, dâ' remma, Wi?" "Ajunan kènto, Kèyaè," ca'èpon, "ngaghungè sala ka Allah, èpaènga' ajunan ta' ghellem ènga'." "Apa, Wi?" Tako' Nawawi sè ngabâlâ jurusan dâlem, tarètan. "Anu, Kèyaè." "Anu apa, Wi?" "Anu, ajunan andi' pottra binè' ta' ghellem pakabin." "Oh, iyâ, Wi." Akhèrra kèyaè kènto pas abâ'-rembhâk bân Nawawi, "Wi, ayo anyarraghi rèng lakè' tang ana', Wi." "Oh, èngghi," sè ngoca' sè dulâ, "Kapal-kapal apa jhâ' iyâ pèssè tadâ' sakalè." Ta' rèng dulâ kènto pas nemmo enga', tarètan. "Oh, mon satèya bâgi inna la, ko' sabbhân bâgi mal-amalan bi' kèyaè." Akhèrra bismillah kènto èbâca tello kalè ta' anyabâ, tarètan. Ketika èbâca tello kalè ta' anyabâ, pas aghânjhâ ka bhumè, mangkat dulâ kènto nyaman nyambi tassa kèyaè lèbât tengnga tasè'. Dâpa' ka kapalla kèyaèna, ngolok salam dulâ. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Wah, ma' bâ'na, Dul?" "Èngghi, Kèyaè." "Noro' apa bâ'na?" "Sobung noro' aèng, Kèyaè." "Ma' bisa, bâ? Lambâ' ka'dissa' èbâgi mal-amalan bi' ajunan, Kèyaè." "Mal-amalan apa?" "Bismillah 21 kalè. Mon andi' hajhât èpokon bâca tello kalè jhâ' anyabâ, pas pokon aghânjhâ ka bhumè. Nyaman abdhina ajhâlân entar ka ajunan, Kèyaè." Kèyaèna nyoba, maca bismillah tello kalè pas aghânjhâ ka bhumè, pas alonca' ka tasè'. Nyellem ongghu bâ'na, Kèyaè. Mon samangkèn ka'dinto ampon tabâlik. Napa samangkèn? Samangkèn ka'dinto mènabi ampon lulus dâri sakola'an, kabânnya'an na'-kana' ka'dinto dhing pon palèman dâri pondhuk, biyasana coma aghâbây story WA. Kepada semua guru Darul Ulum 16, mohon maaf lahir dan batin. Arè mon toju' malolo ta' peddhâng nè'-kènè' orèng. Manjheng èngghi. Dhâddhi sè mon manjheng kan peddhâng, jhâ' ghântheng, jhâ' manès. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhân ghulâ ngètèk luar biasa ngètèkka. Anapa ma' ngètèk? Ka'dinto sadhâjâ ghuru abdhina. Abdhina ka'dinto asli bibidhâ neng Darul Ulum 16. Nemmen bibit Darul Ulum 16 ètamen ka Pondhuk Pesantren Banyuanyar. Samangkèn abuwâ kèng buwâna ta' patè manès. Dhâddhi makè buwâna ta' patè manès, tad-ustad taro arassa'ana buwâna èkowa. Iyâ jâ-kajâ makè cèlo' marèna èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Darul Ulum 16 selalu ada di hati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الحمد لله الذي جعل لنا إليه طريقا وسبيلا، وأقام لنا على معرفته برهانا واضحا ودليلا، وبعث إلينا محمد بن عبد الله معلما ورسولا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أقول داعيا ومتضرعا إليه سبحانه وتعالى: اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. آمين، آمين، يا مجيب السائلين. أما بعد. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para guru, para asatidz, langkong-langkong ajunan sè molja Al-Fadil Kiai Abdul Wafi Abdul Karim, ajunan sè molja Al-Fadil Kiai Jamaluddin Abdul Karim, ajunan sè molja Al-Fadil Kiai Abdul Aziz Abdul Manan, ajunan sè molja Al-Fadil Kiai Abdurrahman, ajunan sè molja Al-Fadil Kiai Muhammad Rasyidi, ta' loppa jhughâ sadhâjâ para asatidz wal asatidzah. Langkong-langkong ajunan sè molja Al-Ustadz Muhammad Khairi, ajunan sè molja Al-Ustadz Abdullah, ajunan sè molja Al-Ustadz Ismail, sareng sadhâjâ asatidz-asatidz sè laèn sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga. Namong abdhina ta' ngorangè rasa na'dhim tor abdhina hormadhi sadhâjâ wali morèd, wali wisuda sè hadir è sèyang arè mangkèn ka'dinto, malar moghâ hadirra ajunan sadhâjâ ngaollèya ridhona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngaollèya rahmat dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ngèrèng awwalin papangghiyân è sèyang arè mangkèn ka'dinto kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Sè ka'dimma abdhina bân ajunan è sèyang arè samangkèn èkasokanè sareng Ghustè Allah, apangghi neng è tempat sè molja, neng acara sè molja, apolong bân orèng molja. Malar moghâ abdhina bân ajunan sampè'a apol-kompol ghu'-lagghu' neng è tempat sè palèng molja, èngghi ka'dinto neng sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ta' loppa jhughâ guru tugas sè dhâri Pondhuk Pesantren Banyuanyar, dhâri Darul Ulum Banyuanyar, dhâri Al-Hamidi Banyuanyar, sè abdhina jhughân amolja'aghi tor hormadhi. Ghellâ' ka'dissa' Tadhu Ghessa ampon aberri' kodhe. Napa kodhena? Ca'na Tadhu Ghessa ghellâ', "Tak kenal maka tak sayang." Ka'dinto kodhe, kodhe napa? Tadhu Ghessa samangkèn ros-koros kabbhi. Dhâddhi dâ' remma dhing pon palèman dhâri Darul Ulum 16, Tadhu Ghessa ka'dinto sè lempowa kabbhi. Èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhân ghulâ ngètèk luar biasa ngètèkka. Anapa ma' ngètèk? Ka'dinto sadhâjâ ghuru abdhina. Abdhina ka'dinto asli bibiddhâ neng Darul Ulum 16. Nemmen bibit Darul Ulum 16 ètamen ka Pondhuk Pesantren Banyuanyar. Samangkèn abuwâ kèng buwâna ta' patè manis. Dhâddhi Dhâddhi makè buwân ta' patè manès, tad-ustad tako' arassa'ana buwânna èkowa. Iyâ, jhâ' kajâ makè cèlo' marèna ènggi. Allahumma sholli ala Muhammad. Tarètan sè mèmoljâ bân malar moghâ èmoljâ'aghina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samangkèn ka'dinto acara parpisahan. Ka'dinto èyatarè aèng duwâ'ân. Berarti sèttong sajjhâm, sèttonga satengnga jhâm polana kènè'. Dhâddhi sajjhâm satengnga marèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tarètan sè mèmoljâ bân malar moghâ èmoljâ'aghina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acara parpisahan ka'dinto lè'-alè', kaulâ matora ka lè'-alè' ghâllu. Marèna bâgiyân bu'-embu'en. Toro' ghilir ènggi. Lè'-alè' sè ampon parpisahan è arè samangkèn ka'dinto, sampèyan ka'dinto bânnè apèsa pas leppas dhâri Darul Ulum 16, bhunten. Anapa ma' abdhina adhâbu saka'dinto? Karna bâdâ dhâbu, "Laisal firaq lil firaq, walakinnal firaq lis syauq." Parpisahan ka'dinto bânnè pas apèsa sajjhâ lanjhângnga, bhunten. Tapè parpisahan ka'dinto, walakinnal firaq lis syauqi. Akan tatapè, parpisahan ka'dinto bhâkal atamba kacintaan, karinduwân dâ' ka lembaga Darul Ulum 16. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Aponapa abdhina ma' adhâbu saka'dinto? Karna zaman mangkèn ka'dinto bân zaman lambâ' jhâu bhidhâ. Ketika bâdâ na'-kana' ampon lulus sakola'an ka'dinto jhâu bhidhâ. Ponapa bhidhâna? Mon na'-kana' lambâ' ka'dinto tarètan, mènabi ampon lulus sakola'an, ka'dinto sabbhân taon pastè acabis dâ' ka ghuruna, nyo'on du'a barokah, dâ' ka kèyaèna, nyo'on du'a barokah, dâ' ka tad-ustadda. Ènggi napa bhunten? Mon samangkèn ka'dinto ampon tabhâlik. Napa samangkèn? Samangkèn ka'dinto mènabi ampon lulus dhâri sakola'an, kabânnya'an na'-kana' ka'dinto dhing pon palèman dhâri pondhuk, biyasana coma aghâbây story WA. Kepada semua guru Darul Ulum 16, mohon maaf lahir dan batin. Ènggi napa bhunten? Ènggi napa bhunten? Lha, kaulâ matora samangkèn. Bâdâ dhâbu neng è kètab Ta'limul Muta'allim, mon ta' kalèpa saka'dinto. Tegur Ustad mon kalèro, Ustad. Dan kaulâ ka'dinto asli ollè dhâri ka'dinto. Dan kaulâ èmot ka sèttong dhâbu ghi' bâktona ngajhi dhimèn è ka'dinto. Sè serrèng adhâbu ka'dinto almarhum Kèyaè Abdul Karim. Ponapa dhâbuna? Ketika morok ka'dinto kenceng adhâbu, "Ma wasala man wasala illa bil hurmah." Ta' dâpa' pasèra orèng sè dâpa' illa bil hurmah, kacuali ngormat dâ' ka ghuruna. "Wa ma saqata man saqata illa bi tarkil hurmah." Ta' ghâggâr pasèra orèng sè ghâggâr kacuali adhingghâl hormat dâ' ka ghuruna. Allahumma sholli ala Muhammad. Ponapa dhâbu ka'dinto? Dhimèn ka'dinto bâdâ sèttong santrè. Èkabâlâi ghi. Arè mon toju' malolo ta' peddhâng nè' orèng. Manjheng ènggi. Dhâddhi sè mon manjheng kan peddhâng, jhâ' ghântheng, jhâ' manès. Allahumma sholli ala Muhammad. Sabbhân ka'dinto lambâ' ka'dinto bâdâ sala sèttongnga santrè mondhuk ka sèttong pasantrèn. Mondhuk è sèttong pasantrèn abit sè mondhuk, ghi' abiddhâ. Ketika abit mondhuk, amit ka kèyaèna acabis, cabis pamator, "Kèyaè, abdhina palèmana ka compo', abdhina akaluwarga'a." "Oh iyâ, mandhâr barokah bâ'na." Èngghi, palèman ka compo'en. Dâpa' ka compo'en ka'dinto ketika mantan anyar ka'dinto amaèn polè ka kèyaèna, acabis polè ka kèyaèna. Acabis polè, ketika acabis, kèyaèna ka'dinto pas adhâbu ka santrèna, angghep nyamana Dulla ghâllu. Èngghi, bânnè Tad Abdullah, bânnè, Dulla. Ka'dinto Ustad Abdullah ka'dinto. Angghep nyamana Dulla. Kèyaè ka'dinto adhâbu, "Dul, bâ'na mondhuk è sèngko' cè' abiddhâ, Dul, apolowan taon. Sèngko' salama bâ'na mondhuk, sèngko' ghi' ta' toman aberri' pa-apa ka bâ'na, Dul. Satèya ko' aberri' amal-amalan ka bâ'na, yâ, amallaghi, yâ." "Èngghi siap, Kèyaè." Ponapa mal-amalan sè èbâghi? Dulla ka'dinto bi' kèyaèna èpakon ngamallaghi bismillah 21 kalè sabbhân mara abhâjâng. Mon andi' jhâ'-ajhâdhân bâ'na, Dul, bâca tello kalè jhâ' anyabâ, pas aghânjhâ ka bhumè, mangkat bâ'na, Dul. Insyaallah tekka hajhât bâ'na, Dul. Ayo ka palèman dulâ ka'dinto. Palèman, palèman, èamallaghi ongghu bismillah ka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Bân marè bhâjâng 21 kalè, mon andi' jhât hajhâddhân, pokokna bâca tello kalè jhâ' anyabâ, pas pokokna ghânjhâ ka bhumè mangkat sukses dhâbuna kèyaèna. Sèttong bâkto kèyaèna ka'dinto mangkata hajji. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkata hajji kèyaè ka'dinto ta' andi' bhâreng, ta' andi' kanca. Akhèrra dulâ ka'dinto ètelpon bi' kèyaèna èpanggil polè. "Dul, bâ'na satèya ka pondhuk, sèngko' andi' parlo ka bâ'na." "Oh, èngghi siap, Kèyaè." Mangkat ka pondhuk dulâ ka'dinto. Dâpa' ka pondhuk èdhâbuwi polè bi' kèyaèna, "Dul, sèngko' mangkata hajji, Dul. Sèngko' ta' andi' kanca, ta' andi' bhâreng sè nyambiaghi ta-kertas. Sèngko' mènta'a tolong ka bâ'na, mon bâ'na endâ' èajhâghâ sèngko' ka Mekkah, yâ." Oh, ngèrèng kasokan kèyaè mènè bisa ka'dinto. Akhèrra dulâ ka'dinto èkasareng ka Mekkah, totok lekkas carèta, mangkat sareng rombong jemaahna kèyaèna, dâpa' ka palabuhan. Lambâ' ka'dinto ghi' sobung kapal terbang, tarètan. Ghi' tadâ' Habibi, sè bâdâ kapal terbang ka'dinto ghi' zaman Habibi. Noro' napa sabbhân? Noro' kapal tasè'. Pon dâpa' ka palabuhan, sè dulâ ka'dinto sareng kèyaèna, dulâ ka'dinto keddhing dâpa' ka palabuhan ghi' kon-pakon bi' kèyaèna. Èpakon ponapa? Èpakon lè-mellè ka dugu. Akhèrra dulâ ka'dinto mangkat ka dugu lè-mellè. Lah, è bâktona dulâ ka'dinto mangkat ka dugu, kèyaè sareng jemaah hajji sè laèn ka'dinto berangkat noro' kapal. Akhèrra dulâ dâpa' ka palabuhan takerjhât, "Bu, ma' la tadâ' kèyaè bân rombongan dâ' emma satèya?" Akhèrra ètanya'aghi ka petugas, "Pak petugas, ka'dimma kèyaè bân rombongan èngghi?" "Bâh, mangkat ampon entar ka Mekkah, èko." "Bâh, dân kaulâ dâ' remma?" "Jhâ' sampèyan lang-maèlang molaè ghellâ' adâ' èdina'aghi sampèyan." "Bâh, dâ' remma ka'dinto, rèng-bhârengnga kèyaè cè' bânnya' antarana ka'dinto." "Bâh, osa ngangghuy kapal laèn sampèyan ka'dinto." Ngoca' sè dulâ, "Kapal-kapal apa jhâ' iyâ pèssè tadâ' sakalè." Ta' rèng dulâ ka'dinto pas nemmo enga', tarètan. "Oh, mon satèya bâgi'inna la, ko' sabbhân bâri' mal-amalan bi' kèyaè." Akhèrra bismillah ka'dinto èbâca tello kalè ta' anyabâ, tarètan. Ketika èbâca tello kalè ta' anyabâ, pas aghânjhâ ka bhumè, mangkat dulâ ka'dinto nyaman nyambi tassa kèyaè lèbât tengnga tasè'. Dâpa' ka kapalla kèyaèna, molok salam dulâ. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Wah, ma' bâ'na, Dul?" "Èngghi, Kèyaè." "Noro' apa, bâ'na?" "Sobung noro' aèng, Kèyaè." "Ma' bisa, bâ'? Lambâ' ka'dissa' èbâghi mal-amalan bi' ajunan, Kèyaè." "Mal-amalan apa?" "Bismillah 21 kalè. Mon andi' jhât hajhâddhân, èpakon bâca tello kalè jhâ' anyabâ. Pas pokokna ghânjhâ ka bhumè. Nyaman abdhina ajhâlân entar ka ajunan, Kèyaè." Kèyaèna nyoba. Maca bismillah tello kalè pas ghânjhâ ka bhumè, pas lonca' ka tasè'. Nyellem ongghu, bâ, Kèyaè. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'dinto, "Ma wasala man wasala illa bil hurmah." Ta' dâpa' pasar orèng sè dâpa' kacuali nyambhung hormat dâ' ka Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tarètan sè samè molja bân malar moghâ èmolja'aghina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn ka'dinto dân kaulâ adhâbuwâ ka para seppona, ka orèng seppona santrè, ka orèng seppona morèd. Panjhennengngan ka'dinto mangajhi pottrana, maasakola pottrana, tojjhuwânna sèttong, ponapa? Kaangghuy ngaollè ridhona Ghustè Allah Subhanahu. Allahumma sholli ala Muhammad. Neng è Syria ka'dinto bâdâ ulama nyamana Syekh Said Ramadan Al-Buti. Pasèra nyamana, Bu? Syekh Said Ramadan Al-Buti. Ka'dinto ulama kontemporer, ulama samangkènan sèdhâ ri'-bâri'in è taon 2012. Ka'dinto alèm, karanganna ka'dinto lebbi 70 karangan kètab. Ka'dinto alèm luar biasa. Lambâ' ka'dinto, ghi' masa na'-kana'an Syekh Said Ramadan Al-Buti. Ka'dinto bi' abana èdhâbuwin, nyamana abana mon ta' kalèpa Syekh Mulla. Ponapa dhâbuna abana? "Ya bunayya." To, ghi' masa na'-kana'an mangkata ngajhi, èdhâbuwin, "Ya bunayya, lau araftu anna thariqal musila ilallahi yakmun fi kasbil qumamah, la ja'altu minka zabbala." Cong, jhâ' sakènga sèngko' tao, Cong. Saongghuna jhâlân kaangghuy ngaollè ridhona Allah rè, Cong, bâdâ neng è kas-rakas. Bâdâ neng è tempat sampah. La ja'altu minka zabbala. Yâ tèmbâ'ân bi' sèngko', Cong, ta' pamondhuk, Cong. Yâ tèmbâ'ân bi' sèngko', Cong, ta' pangajhi, èghâbây tokang pamolong bi' sèngko' bhâi, Cong. Tapè dhâbuna Syekh Mulla ka'dinto, "Walakinni nadhartu fawajadtu anna thariqal musila ilallahi innama huwal ilm." Akan tatapè, Cong, jhâlân kaangghuy ngaollè ridhona Allah arè adâ' polè, coma neng kamma ko, Bu? Neng èlmo. Ghi mon neng ka'dinto neng Darul Ulum 16, insyaallah ka'dinto adhidhik kaangghuy ngaollè jhâlân, ngaollè ridhona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Lah, samangkèn partanyaanna, kadhi ponapa, Kèyaè, kaangghuy ana' ka'dinto sukses è dhâlem pendidikan? Èkabâlâ'â ta' èkabâlâ'â? Èkabâlâ'â ta' èkabâlâ'â? Di samping panjhennengngan ka'dinto masakola pottrana, di samping panjhennengngan ka'dinto mangajhi pottrana, panjhennengngan ka'dinto kodhu adhidhik jhughân ka pottrana. Ponapa di antarana? Orèng ka'dinto mon masakola pottrana ka lembaga pendidikan, ka'dinto 50% dhâri ghuru, 50% dhâri orèng seppona. Dhâddhi, untuk mencapai kesuksesan, dua-duanya ka'dinto kodhu padâ ajhâlân. Ghuru ajhâlân, rèng seppo padâ ajhâlân. Insyaallah, ana' ka'dinto sukses è dhâlem pendidikan. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Kadhi ponapa cara? Ka'dinto. Cara sè partama, kaulâ bân ajunan mon andi' ana' mondhuk, mon andi' ana' asakola, kaangghuy sukses è pendidikan, sè partama, sènga' jâgâ dhâ'ârân ana' ka'dinto dhâri dhâ'ârân syubhat, lebbi-lebbi jâgâ ana' ka'dinto dhâri dhâ'ârân. Aponapa, tarètan? Manossa ka'dinto mon pon kapaso'an bhârâng haram kalep tabu' ka'dinto, sulit kaangghuy ngaollè èlmo sè barokah, sulit kaangghuy ngaollè èlmo sè manfaat. Aponapa mè' saka'dinto? Dhâbuna Rasulullah, "Man akalal halala atha'at jawarihuhu wa in aba, wa man akalal harama asat jawarihuhu wa in aba." Sapa-sapa orèng sè ngakan bhârâng halal, maka atha'at jawarihuhu wa in aba, maka bhâdhânna bhâkal atha'at ka Ghustè Allah, wa in aba, sanajjân ta' endâ' atha'at. Tapè sabhâligghâ, "Wa man akalal harama asat jawarihuhu wa in aba." Sapa-sapa orèng sè ngakan bhârâng haram, maka asat jawarihuhu wa in aba, maka sadhâjâ bhâdhânna bhâkal ma'siyat ka Ghustè Allah, wa in aba, sanajjân ta' endâ'. Artèna ponapa? Tomadis. Orèng ka'dinto mon lebur adhâ'âr bhârâng halal, tomadis pagghun ato'at ka Ghustè Allah. Tapè sabhâligghâ, mon lebur adhâ'âr bhârâng haram, orèng ka'dinto bhâkal ma'siyat ka Ghustè Allah, sanajjân ta' endâ' ama'siyat ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Tarètan sè molja bân malar moghâ èmolja'aghina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan onèng Imam Syafi'i? To? Onèng Imam Syafi'i? Ta' onèng èngghi? Padâ padâ ta' onènga. Kèng toman ngèdhing asmana èngghi. Imam Syafi'i ka'dinto tarètan sukses luar biasa, hebat luar biasa. Ka'dinto bânnè kasuksesan Imam Syafi'i malolo, tapè Imam Syafi'i ka'dinto sukses asabâb orèng seppona cè' ngastètèna è dhâlem dhâ'ârânna dâ' ka pottrana. Allahumma sholli ala Muhammad. Imam Syafi'i ka'dinto dhâri sakèng hebatta Imam Syafi'i, dhâri sakèng cerdassa Imam Syafi'i, mon maca Al-Qur'an, mon maca kètab, saompamana maca sè kanan, sè kacèr ka'dinto osa totop. Anapa? Sè kacèr ka'dinto mon ta' ètotop, maso' kèya ka pèkkèr, ka otakka Imam Syafi'i, dhâri sakèng hebatta, dhâri sakèng cerdassa Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ka'dinto tarètan, mon mèyos dhâri dhâlemma entar ka masjid, kopèngnga Imam Syafi'i ka'dinto sè kanan bân sè kacèr ètotop. Anapa ma' ètotop? Karna sadhâjâ bhântana orèng ka'dinto maso' ka pèkkèranna Imam Syafi'i, maso' ka otakka Imam Syafi'i. Dhâri sakèng cerdassa, hebatta Imam Syafi'i. Samangkèn timbul partanya'an, ma' bisa Imam Syafi'i ka'dinto hebat? Dhâri ponapa ma' bisa hebat? Ngoladhi abana sè anyama Kèyaè Idris. Allahumma sholli ala Muhammad. Kè Idris ka'dinto tarètan, ghi' masa mondhugghâ dhimèn. Kè Idris ka'dinto pernah mondhuk è sèttong pondhuk, abit mondhuk terro palèmana ka rong ka ummina. Palèman, dâpa' tengnga parjhâlânan Kè Idris ka'dinto lapar pelka' padâ bâdâ. Akhèrra lapar pelka' pas entar ka songay Kè Idris ka'dinto. Dâpa' ka songay, sè arèng la pelka' lapar, pas mangghi kalampok, onèng kalampok panjhennengngan. Mangghi buwâna kalampok teppa'an è anyo aèng. Lapar, ta' nemmo enga', pas èpondhut kalampok ka'dinto, pas èdhâ'âr bi' Kè Idris ka'dinto. Ketika la sarè dhâ'âr, pas enga' Kè Idris ka'dinto, "Astaghfirullah, ta' rèng kalampok rè ghi' ta' temmo sapa sè andi' bi' sèngko' langsung èkakan." Akhèrra Kè Idris ka'dinto tarètan burung sè palèmana ka compo'na, ghi' abâli polè ka Allah, nyarè orèng sè andi' bhungkana kalampok. Ra-kèra mon teppa' rèng Tampojung pas nemmo pao è songay, bâ' èsarèya orèng. Palèng la ngoca', "Arèya rè sè jheng-manjheng arèya." Allahumma shalli ala Muhammad. Akhèrra abâli polè ka Allah Kè Idris. Dâpa' ka Allah ka'dinto, apangghi bân bhungkana kalampok, ternyata è bâbâna kalampok ka'dinto bâdâ orèng teppa'an alako. Akhèrra Kè Idris ka'dinto ghu'-ghângghu', manggil salam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Napa bhindhârâ?" Anya'-tanya'a dân kaulâ. "Tanya'a napa bhindhârâ?" "Sè andi' kalampok ka'dinto pasèra èngghi?" "Dân kaulâ bhindhârâ." "Aponapa èngghi?" "Oh, dân kaulâ ghellâ' palèman dâri pondhuk, kerrong ka Ummi, dâpa' tengnga parjhâlânan dân kaulâ lapar pelka' luar biasa, mangghi bâbâna kalampok èanyo' aèng, èdhâ'âr bi' dân kaulâ." "Ghi terros kadhi ponapa?" "Dân kaulâ samangkèn anyo'ona ridhona ka ajunan." Ngoca' orèng sè andi' kalampok, "Ma' bhâghus, na' kana' rè, pola jhâ' èkamantowa bi' sèngko'." Tapè mon è lowar ka'dinto cermet-macermet orèng sè andi' kalampok ka'dinto, bâ, ridho ka'dinto bânnè ghâmpang ka'dinto bhindhârâ. Bâ, kadhi ponapa? Panjhennengngan mon terro ollè ridhona dân kaulâ bhindhârâ, panjhennengngan osa alako bân dân kaulâ 6 bulân. Kèng bi' dân kaulâ panjhennengngan ta' èbâjârâ, coma èdhâ'ârâna malolo. "Oh, siap, sè pentèng sè è lem tabu' ka'dinto halal," ca'èpon Kè Idris. Ra-kèra mon teppa' rèng Tampojung, pas ngennèng ngakan paona orèng sèttong, èpènta ridhona, pas èsoro alako 6 bulân ta' èbâjâr, endâ' napa enta? Insyaallah nampèlèng makèlèng-pèlèng. Jhâ' terro pao sèttong arè jâgâ mènta dâ' iyâ. Tapè bhunten Kè Idris ka'dinto bhunten ta' ka'dinto, ta'. Ponapa? Sè pentèng è lem tabu' ka'dinto ridho, abdhina siap alako bân ajunan 6 bulân sanajjhân ta' èbâjâr. Akhèrra alako ongghu 6 bulân. Ketika alako 6 bulân, abit ollè 6 bulân, pas Kè Idris ka'dinto mator, adhâbu polè dâ' ka orèng sè andi' kalampok. Ca'èpon pamator ka'dinto, "Ponapa bhindhârâ? Abdhina ampon lastarè alako bân panjhennengngan abiddhâ 6 bulân. Samangkèn abdhina terro anyo'ona ridhona ajunan, abdhina palèmana ka compo' cè' kerrongnga ka rèng seppo," ca'èpon Kè Idris ka'dinto. "Ponapa ca'èpon orèng sè andi' kalampok?" "Bâ, ta' bisa sanèka, bhindhârâ. Ka'dinto bâdâ akad anyar, bhindhârâ." "Akad anyar dâ' remma?" "Panjhennengngan, bhindhârâ, sanajjhân pon lastarè alako bân dân kaulâ 6 bulân, panjhennengngan mon terro ollè ridhona dân kaulâ, bhindhârâ, panjhennengngan osa ngabin ana' dân kaulâ, bhindhârâ." Pateppa' rèng Tampojung èsoro ngabin ka orèng ta' tao. Mabâl santa'an bân buruna kocèng, tarètan. Èngghi napa bhunten? Tapè orèng ka'dinto ghi' adhâbu ka Idris, "Tapè panjhennengngan kodhu onèng, bhindhârâ. Ana' dân kaulâ ka'dinto sè binè' ka'dinto buta tadâ' matana, bhindhârâ. Tengngel tadâ' kopèngnga, bhindhârâ. Kottong tadâ' tanangnga, kottong tadâ' sokona, bhindhârâ. Endâ' panjhennengngan. Siap endâ' abdhina makè pakabin. Sè pentèng sè è lem tabu' ka'dinto halal." Amin, Allahumma. Akhèrra èpakabin ongghu, tarètan, èpakabin. Ajâwâb, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur," lastarè pakabin, pas èdhâbuwi bi' orèng sè andi' kalampok ka'dinto kan pon dhâddhi mattowana. "Cong, ka'dissa', Cong, entarè ka lem kamar, binèna panjhennengngan tos-dântosan è lem kamar samangkèn." Akhèrra mangkat ongghu Kè Idris ka'dinto ka lem kamar, dâpa' ka lem kamar, pas alonca' Kè Idris, "Astaghfirullahaladzim." Èparèksanè bi' mattowana, "Bâdâ napa, Cong?" "Sala maso'." "Ma' sala maso', dhâbuna panjhennengngan, nè'-binè' dân kaulâ, kottong tadâ' tanangnga, kottong tadâ' sokona, buta tadâ' matana, mon sè è dâlem ka'dinto aglowing mon sè è dâlem ka'dinto." Alhamdulillah. Akhèrra mattowana ka'dinto pas adhâbu, tarètan, "Èngghi, Cong, ana' dân kaulâ buta tadâ' matana, ponapa, tengngel tadâ' kopèngnga, kottong tadâ' tanangnga, kottong tadâ' sokona. Salama odi' ana' dân kaulâ, Cong, matana ta' toman ngabâs ma'siyat sama sakalè, Cong. Salama odi' ana' dân kaulâ, tanangnga bân sokona ta' toman èghuna'aghi kaangghuy ma'siyat, Cong. Pon kapolong bi' panjhennengngan, ka'dissa' binèna panjhennengngan, Cong." Akhèrra pas èkapolong, tarètan, pas menghasilkan ana' sè anyama Imam Syafi'i. Hebat luar biasa, cerdas luar biasa, asabâb rèng seppona ngastètè aberri' dhâ'ârân dâ' kana' poto. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tan-tarètan sè molja bân malar moghâ èmolja'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terrossaghi nèka. Lanjut. Mon è bâbâ lanjut, mon lolo ta' tao sè attas. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'dinto sè partama, kaulâ bân ajunan mon terro andi' ana' sukses ngajhi è dâlem pendidikan, ngajhi è pondhuk pesantren, sènga' jâgâ dhâ'ârân ana' ka'dinto dâri dhâ'ârân subhat, lebbi-lebbi jâgâ ana' ka'dinto dâri dhâ'ârân haram. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin. Allahumma. Ka'dinto sè partama. Sè nomer duwâ', kadhi ponapa polè cara kaangghuy ana' sukses è pendidikan? Kaangghuy sukses dâlem pendidikan ka'ènto, rèng seppona jhâ' sampè' loppa kaangghuy nyadâkaè ana'na. Èngghi? Lebbi-lebbi mon bâdâ sombhângan dâri sakola'an, dhigghâl jhâ' ghi' bâr-tabârân panjhennengngan. Anapa? Malè ana' ka'dinto, kadhâng kan bâdâ ketika ustad aberri' pengumuman, kabâlâ, yâ, ka rèng towana lagghu' sombhângan. Ana' palèman dâpa' ka compo' aberri' kabhâr ka rèng towa, "Pa', bâdâ sombhângan è sakola'an, Pa'." "Bârâmpa, Cong?" "10.000, Pa'." "Oh, jhâ' ghun 10.000 jârèya, Cong." Akhèrra lega na'-kana' ka'dinto tarètan bhunga. "Alhamdulillah, engko' ghi' èsoro asakola bi' rèng towa." Kan kadhâng bâdâ ana' ka'dinto palèman dâri compo'na aberri' kabhâr ka rèng towana, "Pa', sombhângan è sakola, Pa'." "Polè, sombhângan polè." Èngghi napa bhunten? Padahal tarètan, kabâlâ èngghi. "Laqad haqqa an yuhda ilaihi karamatan li ta'limi harfin wahidin alfu dirhami." Panjhennengngan masakola pottrana neng Darul Ulum, mangajhi pottrana neng Darul Ulum, jhâ' sakènga èokor aberri' hadiah ka ghuruna. "Li ta'limi harfin wahidin alfu dirhami." Sèttong hurup panjhennengngan berhak aberri' hadiah dâ' ka ustad ka'dinto. Sèttong hurup 1000 dirham. Saponapa 1000 dirham ka'dinto? Sadirham ka'dinto, mon èokor pèssè samangkèn, sadirham ka'dinto 2,5 juta. Mon 1000 dirham saponapa? Jhuwâl sabâna panjhennengngan ta' cokop, bhunten. Èngghi? Kan mèlan teddhu ka sapalempo malè bhunga. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhân kaulâ dhing dâpa' bab sadhâka ka ana' ka'dinto èmot dâ' ka sejarana Kè Abdul Qadir Bira. Kè Abdul Qadir Bira ka'dinto ngaghungè pottra tello'an, alèm kabbhi, hebat kabbhi, luar biasa. Ternyata dhing pon èdi-teliti, ponapa sè èkalako Kè Abdul Qadir è bâkto ghi' odi'i. Kè Abdul Qadir ka'dinto sabbhân arè mastè asadhâka ka na'-kana' 20.000. Tojjhuwânna ponapa? Sadhâkana ana' dhân kaulâ sè parappa'na nyarè èlmo, 20.000. Lho, samangkèn ka'dinto hebat, cerdas, luar biasa, tello' pottrana, Kè Isban, Kè Ismail, ka'dinto pasèra polè? Kè Mahfud, ka'dinto hebat luar biasa. Sabâb ponapa? Parjuwanganna rèng seppo lebur nyadhâkaè ana'. Saterrossa, kaangghuy ngasèllaghi ana' sukses è pendidikan ka'dinto, rèng seppo jhâ' sampè' loppa adu'aaghi ana'na sè bâdâ neng è pendidikan. Èngghi? Dhâddhi panjhennengngan mon andi' ana' asakola, andi' ana' mondhuk, jhâ' pasra ka Ismail malolo du'ana, èngghi? Jhâ' pasra ka Kè Jamaluddin malolo, èngghi? Sambi adu'a dhibi' nyo'on ka Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Aponapa polana tarètan? Karna du'ana rèng seppo ka ana' ka'dinto, du'aul walid li waladih, ka du'ain nabiyyi li ummati. Du'ana rèng seppo ka ana' ka'dinto mandhi mustajab padâ bân du'ana Nabbhi dâ' ka ummatta. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Nah, lebbi-lebbi du'a sè kèntèng terjadi ka'dinto bân-tabân arè dâ' ka ana', bu-dhâbu bân arè dâ' ka ana'. Jhâ' sampè' rèng seppo ka'dinto adhâbu kasar ka ana', jhâ' sampè' rèng seppo ka'dinto adhâbu ca'-oca' jhubâ' ka ana'. Kan kadhâng bâdâ ana' ka'dinto polana lako la nyala malolo pas èkoca' bi' rèng towana, "Jhâ' kakè, Cong, ma' cè' cengngella, ana'na sapa kakè?" Ana'na ngoca', "Sè aghâbây sapa?" Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, mèlan lambâ' ka'dinto bâdâ carèta, ghâbâlâ èngghi. Carèta saka'dinto. Bâdâ na'-kana' ka'dinto ta' patè cerdas, bâgdhumeng orèngnga. Èntara jhâlânan amèt ka ummina, "Ummi, abdhina anyo'ona idin ka panjhennengngan, Ummi, abdhina èntara jhâlânan." "Oh iyâ, Cong. Salamet kakè yâ, Cong. Salamet kakè yâ, Cong." "Oh èngghi, Mi, sakalangkong." Akhèrra mangkat dâpa' parjhâlânan, sè èkawiridâ polè, "Salamet kakè, Cong, salamet kakè, Cong." La, è tengnga parjhâlânan ka'dinto nyambâ' rampok, nyambâ' malèng. Nyambâ' malèng, è-stop bi' malèng, "Stop, dâmma abâ'na." Pas ngoca' sè na'-kana' ka'dinto, "Salamet kakè yâ, Cong, salamet kakè yâ, Cong." Pas malèngnga ngoca', "Adhu, ma' tao ka tang nyama jhâ' engko' kacong." Buru malèngnga ka'dinto tarètan. Ka'dinto barokana du'ana orèng, salamet kakè yâ, Cong, malèng dhâddhi buru anapa? Polana teppa' ka nyamana kacong. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. La, di samping ka'dinto ghulâ bân ajunan. Rèng seppo ka'dinto biyasana mon masakola ana'na ka lembaga pendidikan, mon ana'na ta' ngennèng juwara, biyasana kenceng sakè' atè, èngghi napa bhunten? Ta' ngennèng polè tang ana', pas rowa malolo, aro pèlèyan, aro pèlèyan. Èngghi napa bhunten? La, ghulâ bân ajunan ka'dinto tarètan, sanajjân andi' ana' mondhuk ka lembaga pendidikan, asakola ka lembaga pendidikan, sanajjân ta' juwara, sanajjân ta' bintang pelajar, dhigghâl jhâ' urus-urus. Sè penting nyo'on ka Ghustè Allah, malar moghâ èlmo sè èajhâri ka'dinto dhâddhi èlmo sè barokah, dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Lambâ' ka'dinto bâdâ carèta polè. Kan mon na'-kana' apidato nèka bânnya'an carètana, èngghi. Terrossaghi, na. Ghi' semangat. Lambâ' ka'dinto bâdâ na'-kana' mondhuk ka sèttong pesantren. Na'-kana' ka'dinto ta' toman ongghâ è sakola'anna. Ta' toman ngennèng juwara. Ta' toman ngennèng bintang kellas. Jhâ' rèng ta' cerdas sakalè. Èsoro maca, ta' to maca. Èsoro nolès, ta' to nolès. Kèng na'-kana' ka'dinto takdim ka ghuruna, ngormat luar biasa ka ghuruna. Bahkan na'-kana' ka'dinto sampè' dhâddhi tokang sassana kalambhina kèyaèna. Bit-abit bânnè ghun coma tokang sassa, sampè' dhâddhi tokang pècètta kèyaèna. Pècèt bân malem bi' santrèna ka'dinto, èpècèt bân malem. Sampè' kèyaèna ka'dinto songkan, songkan, abiddhâ songkan ka'dinto 8 bulân. Ètambâ'âghi ka man-ka'dimman kèyaèna ka'dinto ta' ghellem bârâs, ta' ghellem nemmo tambâ sè jhudhu. Akhèrra mator ka santrè ka'dinto nyamana Nawawi. Nyamana pasèra? Nawawi. "Wi, engko' ya' sakè' la abit, Wi," ca'èpon kèyaèna. "Èngghi, Kèyaè." "Engko' èpatambâ ka man-dhâmman ya' tadâ' bârâssa, adâ' hasèlla. Mayu ra engko' nyarèaghi tambâ dhi' bâ'ân, èko." "Korang onèng abdhina, Kèyaè, mon jurusan bâ-tambâ ka'dinto, Kèyaè." La, è sèttong bâkto Nawawi ka'dinto tarètan tangèddhâ. Tangèddhâ pas amèmpè, è lem mèmpèna ka'dinto èdâtengngè sowara. È lem sowara ka'dinto adhâbu ngoca' ka Nawawi, "Nawawi, kèyaèna bâ'na rowa Nawawi makè patambâ dâ' emma ta' karè bârâs, Nawawi. Baru patambâ ka daerah tèmor, ghuruna bâ'na kèyaèna bâ'na rowa bârâs, Wi." Akhèrra Nawawi jâgâ. Ketika ajâgâ tarètan, takerjhât Nawawi mator ka kèyaèna, sè bisa pamator, "Kèyaè." "Iyâ, Wi, bâdâ apa?" "Abdhina ka'dinto èdâtengngè sowara." "Sowara dâ' remma?" "Ajunan ka'dinto sanajjân ètambâ ka'dimma bhâi ta' karè bârâs." "Wah, bu madâ' iyâ, Wi, korang parèksa abdhina. Coma, è lem mèmpè ka'dinto èdhâbuwin, mon ajunan èpatambâ ka daerah tèmor, insyaallah panjhennengngan ka'dinto bârâs," ca'èpon. Akhèrra, kèyaèna ka'dinto mèkkèr, "Arè mon bânnè Nawawi sè èsoro entar, ta' bisa usaha Nawawi." Akhèrra, kèyaèna ka'dinto adhâbu ka Nawawi, "Wi, satèya ko' mènta'a tolong ka bâ'na, yâ, sarè kèyaèna sè è tèmor jârèya ko' mènta'aghi tambâ." "Oh, siap, Kèyaè." Akhèrra Nawawi ka'dinto mangkat dâ' tèmor, tarètan. Ta' neng-tojjhu' neng dâ' tèmor Nawawi. Dâpa' ka tèmor ka'dinto, pas apangghi bân songay cè' lèbârra, apangghi bân songay cè' dâlemma. Akhèrra Nawawi ka'dinto nyoba maso' ka dâlem songay ka'dinto, tasellem Nawawi, alonca' polè ka attas, ngoca' Nawawi, "Arè mon èterrossaghi, matè dâlem songay sèngko'. Arè mon ta' èterrossaghi, cuma-cuma sèngko'." Akhèrra Nawawi ka'dinto pas ju'-toju', tarètan è pèngghir songay, ju'-toju' kèr-mèkkèr, dâ' remma carana nyebbrang songay ka'dinto. Ketika ju'-toju' kèr-mèkkèr pas dâteng bâjâ, srèt, pas alonca' Nawawi ka'dinto tarètan, "Astaghfirullahaladzim." Bâjâna ka'dinto ngoca', "Apa, Wi, ma' buru?" "Iyâ, jhâ' buru, mon ta' karè salebbhârâ sèngko', yâ." "Enjâ', Wi, ko' ta' ngèkè'a bâ'na, Wi, ta' ngakana bâ'na, Wi. Bâ'na ghellâ' bâdâ ngabâlâ, ca'na bâ'na satèya parappa'na posang nyarè tompa'an. Mayu nompa' sèngko' satèya." "Enjâ', aghâjâ' laèn," ca'na Nawawi ka bâjâ, "aghâjâ' laèn." "Enjâ', Wi, ko' ta' ngakana bâ'na, Wi. Coma engko' mènta'a tolong kèya ka bâ'na, kabâlâ ka kèyaè sè bâdâ è tèmor jiyâ. Mon atemmo bân kèyaèna, sèngko' soro mènta'aghi du'a, sèngko' toro' dhâddhi manossa polè, Wi." "Kakè manossa?" "Iyâ, sabbhân ko' manossa, Wi." Iyâ, mayu, mangkat dâ' kandhâ'ân bân Nawawi dâ' tèmor nompa' bâjâ. Saè panjhennengngan mè' nyoba'a. Entar ka songay, pas bâdâ bâjâ, pas nompa' dâ' kandhâ'ân. Insyaallah molè almarhum panjhennengngan. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèrra Nawawi dâpa' ka moro songay, terros ajhâlân dâ' tèmor, pas apangghi bân alas. Alas, neng è lem alas ka'dinto bâdâ rèng wat-towatan. "Nawawi, mènta'a tolong sèngko', Wi. Tolong sèngko', Wi." Èkèntarè bi' Nawawi. "Buh, ma' tao katang nyama bâ'na?" "Bâh, nyamana bâ'na terkenal, Wi." "Apa bâ'na?" "Mènta'a tolong sèngko', yâ, ko' parappa'na èpèngkot bi' rabât. Leppassaghi, yâ, pèngkotan satèya." Èleppas bi' Nawawi, tarètan, sè ponapa, sè alè'-lè' ka orèng ka'dinto èleppas, ta' bisa, tarètan. Kèng ta' bisa, ta' bisa, jâ', ta' bisa, jâ', ta' bisa. Pas ètanya orèng èko, "Dâmma abâ' Lui?" "Sèngko' nyarè tokang tambhâ è tèmor, ca'na bâdâ kèyaè è tèmor èko." "Oh iyâ, salam yâ ka kèyaèna, mon katemmo bân kèyaèna, engko' mènta'aghi du'a, engko' toro' leppas dâri rabât, Lui." "Oh iyâ, siap." Mangkat Abu dâ' tèmor tarètan, dâpa' ka tèmor kèto pas apangghi bân orèng seppo, cè' seppona lowar biyasa. "Oh, bâ'ân, Wi," ca'èpon kèdhing pon dâpa'. "Èngghi, Kèyaè." "Dhuli-dhuli apa sè èkaparlo bâ'ân?" "Ko' polana matèya." "Bân ta' ghâllu jhâ' dhâk matè, Kèyaè, kè andi' parlo ka dhâlem abdhi." Akhèrra Nawawi kènto mator. Cèbis mator, "Kèyaè." "Iyâ apa, Wi?" "Abdhina andi' ghuru, andi' kèyaè è compo' kènto songkan ampon 8 bulân, Kèyaè, ta' ghellem mangghi tambhâ." Pas kèyaè kènto sè seppo kènto pas adhâbu, "Wi, kèyaèna bâ'ân ta' sakè' rowa, Wi, 8 bulân, Kèyaè." "Iyâ, karo è matana bâ'ân, peddhâng matana bâ'ân, aro sakè', kèng kèyaèna ko ta' sakè', enjâ'." "Bâh, masa ka'dinto?" "Kèyaèna bâ'ân ko andi' sala ka Allah, kèng èpaènga' bi' Allah ta' ghellem enga'." "Ponapa?" "Kèyaèna rowa andi' ana' binè' la rajâ ta' ghellem palakè'è bi' kèyaèna." Oh, rajâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhèrra Nawawi ka'dinto mator polè. Cèbis mator polè, Kè. Apa? Ghellâ' dân kaulâ ka'dinto sè mangkata ka'dinto abhâreng bân bâjâ. Terros, bâjâ ka'dinto ca'èpon lambâ' manossa, èko. Kèng mangkèn dhâddhi bâjâ. Oh, iyâ, Wi. Masa ka'dinto? Ako lambâ' cerrè', Wi. Jhâkât 14 taon ta' èbâjâri. Bâdâ polè ka'dinto, Kèyaè. Apangghi bân orèng cè' seppona neng è lem alas ka'dinto èpèngkot. Ka'issa' mènta tolong ka abdhina, ca'èpon nyo'onaghi du'a ka ajunan pola pas bârâs dâri pèngkotna. Oh, iyâ bhender, sabbhân kèyaè, Wi. Kèng santrèna èdina'aghi kabbhi, èdina'a dhâghâng. Kan mèlana panjhennengngan ka'dinto, mon andi' kèyaè, kèyaèna jhâ' ghi' èpalako, èngghi. La pas ladhinè kèyaèna sè pentèng pottrana panjhennengngan èladhinè. Akhèrra kèyaèna ka'dinto pas adhâbu, "Jhâlân, Wi, molè. Kabâlâ ka kèyaèna, yâ. Kèyaèna arowa mon toro' bârâsa dâri panyakètta, ana'na sè binè' soro palakè'è." Oh, èngghi, Kèyaè. Terros sè bâjâ ka'dinto kadhi ponapa? Kabâlâ ka bâjâ, soro asompa ka Allah, soro mator ka Allah, kaangghuy majârâ jhâkâtta sè 14 taon. Insyaallah, bâjâ jiyâ dhâddhi manossa polè, Wi. Sè orèng seppo sè èpèngkot, Kèyaè. Ah, sè orèng seppo kabâlâ ka orèng seppo jiyâ, soro mator ka Allah, soro asompa ka Allah, soro ambu sè adhâghâng, soro aladhinè santrèna polè. Insyaallah, dhâddhi leppas dâri pèngkotna jârèya, Wi. Oh, èngghi. È jhâlân la, mangkat. Mangkat Nawawi dâ' bârâ', dâpa' ghellem kebbhun bârâ' ka'dinto, apa entar ka sè alas ka'dinto, ka orèng seppo ka'dinto. "Dâteng, Wi, dâteng," can Nawawi. "Ma' bisa, Wi?" "Bâh, iyâ sèngko' la marè atemmo bân ma' kaè la." "Dâ' remma, can?" "Oh, kakè lambâ' kèyaè, yâ. Kèng kakè la ko' adhâghâng malolo." "Ma' tao, can kèyaè rowa." "Terros dâ' remma toro' leppas?" "Bâ'ân soro ajhânjhi ka Allah, soro mator ka Allah. Mon bâ'ân ambu sè adhâghângnga, aladhinè santrèna, bâ'ân èpaleppas bi' Allah pèngkotan jârèya." Akhèrra mator ka Allah, pas leppas tarètan orèng sè èpèngkot ka'dinto. Terros dâ' bârâ' Nawawi, dâpa' ka bârâ' ka'dinto bâjâ terros dântosan è pèngghir songay. Terros dântosan ngoca' bâjâ, "Dâteng, Wi." "He'eh, dâteng." "Dâ' remma," can kèyaèna. "Oh, kakè lambâ' rèng soghi kèng cerrè', yâ." "Iyâ, Wi, can ma' kaè bâ'ân 14 taon jhâkâtta ta' èbâjâri." Pas ngoca' sè bâjâ, "Bânnè coma 14 taon, mon 20 taon bâdâ ngarawi." Akhèrra, dâ' remma terro bârâs engko'. Bâ'ân asompa ka Allah, ajhânjhi ka Allah, bâjâri jhâkat jârèya, insyaallah bâ'ân leppas dâri kutukan bâjâ. Akhèrra ajhânjhi bâjâ ka'dinto pas dhâddhi manossa tarètan. Kèng Nawawi takèco' tarètan èkabâlâ è mor songay. Sè dâ' bârâ'na Nawawi posang. Ngoca' Nawawi, "Adhu, ma' èkabâlâ è mor songay bi' sèngko'. Nompa' apa engko' dâ' bârâ'?" can Nawawi. Akhèrra Nawawi posang alèngsang, tarètan lèngsang, pas dâteng orèng seppo, ngolok salam ka Nawawi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nawawi?" "Èngghi, Nawawi." "Ma' onèng panjhennengngan?" "Bâ, sapa ta' tao ka bâ'ân, Wi?" "Can bâ'ân parappa'na posang sè." "Èngghi, ka'dinto bâjâna kèng èkabâlâ è mor songay bi' dân kaulâ. Pas sè dâ' bârâ' dân kaulâ posang samangkèn." "Oh, iyâ, Wi." Pas kèyaè ka'dinto pas tongket ka'dinto tarètan, pas èpettek'aghi ka songay tarètan. Pas songay ka'dinto apèyak tarètan. Pas Nawawi pas bisa ajhâlân mangkat ka bârâ' songay. Dâpa' ka bârâ' songay entar ka kèyaèna. Cèbis pamator, "Kèyaè, iyâ, dâ' remma ca'èpon kèyaèna sè è tèmor, Wi?" "Ajunan ka'dinto ta' sakè'," ca'èpon, Wi. "Hah? Ta' sakè'? Ko' la 8 bulân?" "Bhunten, ta' sakè'," ca'èpon ajunan. Sampè' abdhina mator, "Sakè' ka'dinto, Kè, 8 bulân." "Iyâ, ka matana bâ'ân sakè', Wi. Tapè kèyaèna ko' ta' sakè', Wi." "Terros, dâ' remma, Wi?" Ajunan ka'dinto kèyaè ca'èpon ngaghungè sala ka Allah, èpaènga' ajunan ta' ghellem ènga'. Apa, wi? Tako'na, wi, sè ngabâlâ urusan dâlem, tarètan. Anu, kèyaè. Anu apa, wi? Anu, ajunan andi' pottra binè' ta' ghellem pakabin. Oh, iyâ, wi. Akhèrra kèyaè ka'dinto pas abâ'-rembhâk bân Nawawi, "Wi, ayo anyarraghi rèng lakè' tang ana', wi." Oh, èngghi siap, Kèyaè. Nyarraghi ongghu dhi' Nawawi, tarètan. Nyarè pan-bâpan kalè, ta' ghellem mangghi. Mangghi la-bhâlâna èbohongngaghi Nawawi, polana sombong makè la-bhâlâna. Mangghi orèng ta' patè alèm, ta' cocok ka kèyaèna. Akhèrra kèyaè ka'dinto pas adhâbu ka Nawawi, "Wi, dinna' ambu ghâllu, wi, istirahat ghâllu, yâ. Pola adâ' budi dâteng dhibi' ka tang ana' arèya." Akhèrra tarètan kèyaè ka'dinto pas amèmpè, asarèng pas amèmpè. È dâlem mèmpèna ka'dinto èdâtengngè kèyaè sè seppo neng è tèmor ka'dinto. Èdâtengngè èparèksanè, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bârâs sampèyan?" "Bhunten, ta' bârâs." "Bâh, ta' kabâlâ dhi' Nawawi." "Mara." "Ta' nyarèyaghi?" "Ta' mangghi rèng lakè'." Pas kèyaè sè tèmor ka'dinto adhâbu, "Ma' ta' nemmo orèng lakè', Nawawi karowa." Alhamdulillah. Kabulâna kèyaè, takdim ka kèyaè, sampè' èkamanto dhi' kèyaèna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Tan-tarètan samè molja bân malangkong èmolja'aghina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah. Ha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun. Malaèkat dhâddhi saksèna, dâ' rèng sè lebur ngajhina, catetan kabhâghusânna sampè' ta' buwâ' bukuna. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadun. Apolong bân orèng soleh dhâddhi sabâb bersèna atè, nyèyom astana kèyaè bisa malancar rejekkè. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadun. Rèng ngajhi èlmo aghâma, ju'-toju' neng pangajhina, cè' rajâna ghânjhârânna, èsapora dhusa-dhusana. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad. Rasulullah. Èterrossaghi, nah. Toh, ghi' semangat. Ngèrèng mon ghi' semangat la ngèrèng mon dhân ghulâ. Napa makè molè ghi' ta' andi' binè? Ta' mon andi' binè rowa ghi' mènta bâdâ sè bâs-abâsa. Allahumma sholli ala Muhammad. Terrossaghi, Ustaz. Terrossaghi. Terros. Ngèrèng mon ghi' terros. Allahumma sholli ala Muhammad. Tarètan samè molja bân malar moghâ èmolja'aghina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manossa ka'dinto odi' neng alam dhunnya ka'dinto padâ bân orèng adhâghâng. Dâ' remma orèng adhâghâng, sadhâjâ orèng sè adhâghâng ka'dinto mastè bhuto dâ' ka sè anyama hasèl. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Dhâddhi, mon bâdâ orèng tampojung pas adhâghâng bhuto rogi, berarti ta' patè bârâs. Èngghi? La, samangkèn ponapa dhâghângan èkaandi' ghulâ bân ajunan sè ta' bhâkal rogi? Molaè dâri dhunnya sampè' ka alam akhèrat, dhâghângan sè ta' bhâkal rogi ka'dinto ponapa? Èdhâbuwâghi sareng Ghustè Allah neng Al-Qur'an, "Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur." Bâdâ tello' dhâghângan èkaandi' ghulâ bân ajunan. Sè ka'dimma tello' dhâghângan ka'dinto ta' bhâkal rogi, molaè dâri alam dhunnya sampè' ka alam akhèrat. Ponapa ka'dinto? Sè partama, alladzina yatluna kitaballah. Manossa sè ka'dimma manossa ka'dinto ghi' bâdâ neng alam dhunnya, lebur maca kètabbhâ Ghustè Allah, lebur maca kètab Al-Qur'an. Dhâddhi ajunan tarètan, mon ghi' bâdâ neng alam dhunnya, lebur maca Al-Qur'an, Al-Qur'an ka'dinto bhâkal dhâddhi dhâghângan molaè dâri alam dhunnya sampè' ka alam akhèrat. Ghulâ bân ajunan ta' bhâkal rogi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ka'dinto sè partama, Al-Qur'an. Sè nomer duwâ', dhâghângan sè ta' bhâkal rogi èkaandi' ghulâ bân ajunan, èngghi ka'dinto, wa aqamus shalah, èpakon jâgâ solat. Jâgâ kadhi ponapa, Kèyaè? Ponapa tèng abhâjâng ngangghuy video malè ta' èlang bhâjângnga? Bhunten. Kadhi ponapa kaangghuy ajâgâ solat? Ghulâ bân ajunan ajâgâ solat ka'dinto, jâgâ solat ka'dinto, jhâ' sak-rosak. Ponapa sè kenceng marosakan solat ka'dinto? Ponapa sè kenceng maèlangan ghânjhârânna solat? Sè kenceng maèlangan ghânjhârânna solat nèka napa nyamana? Colo'. Colo' ka'dinto tarètan sanajjhân nè'-kènè' ka'dinto maèlangan ghânjhârân. Ghânjhârânna pasa bisa èlang ghârâ-ghârâ colo'. Ghânjhârânna hajji bisa èlang ghârâ-ghârâ colo'. Ghânjhârânna solat èlang ghârâ-ghârâ colo'. Kamèlan bi' ulama èdhâbuwâghi, "Al-lisan jirmuhu shaghirun wa jurmuhu kabirun." Lèsan ka'dinto lobângnga nè'-kènè', kèng bahayana cè' rajâ. Bânnya' orèng atokar bân tatangghâ ghârâ-ghârâ bânnya' lakè binè amoso, lakè binè apèsa ghârâ-ghârâ bânnya' tarètan sakalowarga atokar satarètanan ghârâ-ghârâ sampè' ulama èdhâbuwâghi, "Al-lisan jirmuhu shaghirun wa jurmuhu kabirun." Lobângnga nè'-kènè', kèng bahayana cè' rajâ. Samangkèn ghulâ atanya ka panjhennengngan, colo'en sè neggu' mik bân colo'en sapè ka'emma rajâ? Oh, rajâ'ân colo'en sanajjhân rajâ'ân colo'en sapè, ghi' bâjâ'ân colo'en sè neggu' mik nèka. Mon colo'en sapè èghâbây rojhâk nyaman dhâddhi rojhâk cèngor. Tapè mon colo'en sè neggu' mik nèka pas èghâbây rojhâk, sapa sè mellèya? Rojhâk Bahruddin nèko adâ' dâ' rèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Kamèlan dhimèn kanto sampè' bâdâ sahabat mator ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, ka'dinto ya Rasul bâdâ rèng binè' ya Rasul. Rèng binè' ka'dinto ya Rasul, mon malem taqumul lail, ajâgâ malem abhâjâng tahajjud ya Rasul. Tapè rèng binè' ka'dinto ya Rasul, wa tasumun nahar, mon sèyang apasa lakona ya Rasul. Bân rèng binè' ka'dinto wa tasaddaq, bân rèng binè' ka'dinto lebur asadhâka ya Rasul. Tapè sèttong, ya Rasul, rèng binè' ka'dinto, ya Rasul, wa tu'dzi jiranaha bilisaniha, lebur nyakè'è tatangghâna kalabân lèsanna, ya Rasul. Ka'dinto kadhi ponapa, ya Rasul?" Ponapa dhâbuna Rasulullah? Sahabat, rèng binè' macem jârèya sahabat, la khaira fiha. Rèng binè' nga' jiyâ sahabat, adâ' bhâghussa sakalè sahabat. Hiya min ahlin nar. Rèng binè' jârèya sahabat tamaso' ahli naraka sahabat. Dhâr salamet kabbhi, amin, Allahumma. Anapa ma' pas rèng binè' bi' sahabat sè ètanya'aghi? Karna rèng binè' kènto mon abhânta lebbi bânnya' tèmbhâng bhântana rèng lakè'. Ca'èpon psikologi, sih, ca'èpon psikologi. Rèng binè' ka'dinto tarètan, bân arèna mon abhânta bânnya'an ka'dinto 5000 kalimat. Mon rèng lakè' ka'dinto palèng bânnya' abhânta 5000 kalimat. Coba panjhennengngan mon ta' parcajâ, tanya ka rèng lakè'. Dâri ka'emma, Nom? Adâ' dâri toko Samna mellè roko', Cong. Adâ', pon. Mon nè'-binè' tanya'aghi, "Dâri ka'emma, Bi'?" "Dâri Konji Samna mellè mènnya'." Mènnya'an larang. Salangko' sè ajhâlân cè' jhâuna lesso sabhârâng padâ bâdâ, Cong. Èngghi napa bhunten? Mèlana rèng binè' ka'dinto jâgâ lèsan ghulâ bân ajunan, ma'lè ghânjhârânna ibâdâna ghulâ bân ajunan, molaè dâri pasana, molaè dâri sadâkana, molaè dâri solatta, ma'lè paraddhu ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Kèng bhunten panjhennengngan makè bânnya' bhânta, Bu, jhâ' kènè' atè, Bu, jhâ' kènè' atè. Na'-kana' bisa cerdas gara-gara panjhennengngan, Bu. Alhamdulillah. Ma' saka'dinto ma' arè, kabâlâ bi' dhân ghulâ. Na'-kana' ka'dinto mon apolong mon eppa'an sakejjhâ' omorra tarètan lekkas towa. Anapa? Èghighiri malolo. Coba, bâdâ na'-kana' apolong bân rèng towa lakè'è. Ajhâlân dâpa' tengnga parjhâlânan, pas temmo bân kobhurân. "Apa karo, Pa'?" "Kobhurân, Cong." "Ma' bisa kobhurân, Pa'?" "Iyâ la kobhurân, jhâ' tanya'aghi polè dibâ'ân." Tapè mon nè'-binè' bhunten, "Ponapa ka'dissa', Bu?" "Aro kobhurân, Cong." "Ma' bisa kobhurân?" "Iyâ, polana rèng matè, Cong." "Bâdâ rèng matè?" "Iyâ, bâdâ rèng matè è dâlem, Cong." Mon rèng binè' bhunten, macerdasan ana', anapa? Karna sè adidik bhânta ka ana' ka'dinto rèng towa, ma' èyalem toko' yambâ' marèna ko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, dhâghângan sè ta' bhâkal rogi èkandi' bân ghulâ bân ajunan. Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto, jâgâ solatta ghulâ bân ajunan. Amin, Allahumma. Sè nomer tello' ponapa ma' kè dhâghângan sè ta' bhâkal rogi èkandi' ghulâ bân ajunan? Dhâghângan sè ta' bhâkal rogi èngghi ka'dinto, "Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah." Ghulâ bân ajunan èpakon bi' Ghustè Allah, èpakon lebur, artèna ponapa? Èpakon jhâ' dhâddhi orèng sè cerrè'. Anapa? Cerrè' ka'dinto kalakowan sè ta' èkasennengngè Allah. Ta' èkasennengngè Allah. Kan mèlana sampè' bâdâ dhâbu. Dhâbu saka'dinto. "Al-fajirus sakhi khairun minal abidil bakhil." Rèng jhubâ' kèng lambâ', rèng jhubâ' kèng pèlak, arè lebbi bhâghus ètèmbhâng orèng sè ahli ibâdâ kèng cerrè'. Dhâbu ka'dinto dâ'-pandâ' kèng ngellek. Orèng jhubâ' kèng lambâ' kèng pèlak lebbi bhâghus ètèmbhâng orèng sè ahli ibâdâ kèng cerrè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' ka'dinto bâdâ sèttong kissa. Nyamana Bahram Al-Majusi. Bahram Al-Majusi ka'dinto sabbhân arè lakona nyembhâ apoy, ta' toman nyembhâ Ghustè Allah. Sabbhân arè orèng musyrek ka'dinto, orèng kafir. Tapè Bahram Al-Majusi ka'dinto tarètan sanajjhân orèng kafir, èkèrèmè salam bi' Rasulullah dâ' ka orèng sè anyama Abdullah bin Mubarak. Sèttong bâkto Abdullah bin Mubarak ka'dinto entar hajji ka Mekkah. Entar hajji ka'dinto atawaf è Ka'bah, alènglèng Ka'bah. Ketika alènglèng ollè pèttong lènglèngan, Abdullah bin Mubarak ka'dinto amèmpè apangghi bân Rasulullah. Sè ka'dimma Rasulullah ka'dinto adhâbu ka Abdullah bin Mubarak, "Abdullah bin Mubarak, sampèyan dhing pon palèman, sarè sè anyama Bahram Al-Majusi, salam dhi ghulâ ghi, dhusana ampon èsapora bi' Allah." Akhèrra Bahram takerjhât, masa' jhâ' Bahram orèngnga arèya bânnè rèng Islam, rèng kafir nyembhâ apoy malolo, ma' èkèrèmè salam dâ' iyâ bi' Rasulullah. Akhèrra tarètan, Bahram ka'dinto dhing pon palèman ka compo'na, èsarè sè anyama Bahram Al-Majusi. Dâpa' ka compo'na, ternyata bâdâ ongghu Bahram Al-Majusi. Ponapa? Bahram Al-Majusi ka'dinto bân arè lakona nyembhâ apoy, ta' nyembhâ Allah. Ètanya'aghi bi' Abdullah bin Mubarak, "Pola arèya sè èkèrèmè salam bi' Rasulullah, yâ?" Jhâ' rèng kafir. Akhèrra tarètan ètanya'aghi ka Bahram Al-Majusi, "Bahram Al-Majusi, èngghi ponapa Abdullah bin Mubarak? Panjhennengngan ka'dinto Kalakowan ponapa sè èlakonè panjhennengngan sè kakeddhu ka Allah? Bâ, ghulâ molaè odi' ta' toman nyembhâ Allah, Abdullah bin Mubarak ma' atanya sanèka panjhennengngan. Tan, mè' bâdâ lakona panjhennengngan sè kakeddhu ka Allah. Ghi' ghulâ andi' ana' bâllung, lakè' empa', binè' empa'. Polana bi' ghulâ èman ta' èpabolong bân rèng laèn èpakabin tarètanan kabbhi. Polana sè kakeddhu ka Allah, bânnè kakeddhu ka Allah salbut nèka. Akhèrra atanya polè, "Ten, kèr-pèkkèr bi' panjhennengngan, Bahrom. Mè' bâdâ lakona panjhennengngan sè kakeddhu ka Allah?" "Oh, polana kakeddhu ka Allah lako dân ghulâ." "Napa?" "Dân ghulâ andi' ana' binè' sèttong, raddhin cè' raddhinna. Bi' dân ghulâ èman ta' èbâghi ka rèng laèn, èkabin dhibi' bi' dân ghulâ. Polana ka sè bhendher." Iyâ, bânnè bhendher, jhân salbutan polè nèka. Ten kèr-pèkkèr bi' panjhennengngan. Mè' panjhennengngan andi' lako, kalakowan sè kakeddhu ka Allah. Akhèrra Bahrom ka'dinto kèr-mèkkèr tarètan. Tingkon kèr-mèkkèr, "Oh, polana ghi, lako dân ghulâ kakeddhu ka Allah." Napa? Dân ghulâ è bâktona apolong atèdung bân ana' dân ghulâ sè binè' ka'dinto. Dân ghulâ matè'èn lampu maso' dhâddhiyâ dân ghulâ pas è lowar èto bâdâ rèng binè' akodhungan, rèng binè' nyambi oncor. Bi' dân ghulâ èkèntarè rèng binè' ka'dinto. Dhing èkèntarè rèng binè' ka'dinto buru. Terros sampè' malem dâteng polè rèng binè'. Dân ghulâ maso' apolong atèdung bân ana' dân ghulâ ka'dinto. Rèng binè' ka'dinto dâteng polè è lowar nyambi oncor. Èkèntarè bi' dân ghulâ. Dhing pon èkèntarè rèng binè' ka'dinto buru. Arapa bi' dân ghulâ penasaran, ca'èpon Bahrom. Penasaran. Arapa rèng binè' ma' dhing èkèntarè sèngko' buru? Ternyata èterro bunte' dâpa' ka romana tarètan. Dhing pon dâpa' ka romana, ternyata è lem roma ka'dinto bâdâ na'-kana' kènè' nangès wat-towatan ngolok ummina. "Ummi, ka'dimma ollèna panjhennengngan sè entar kon Bahrom? Abdhina lapar samangkèn, Ummi. Abdhina pelka' samangkèn, Ummi." Akhèrra Bahrom ngèdhing tangèsan ka'dinto tarètan, Bahrom pas molè ka romana, dâpa' ka romana, pas ngala' sak, è lem sak ka'dinto èyessè'è rang-sabhârâng, èyessè'è bherrâs, èyessè'è wâ'-buwâ'ân, bânjhu samacemma, pas èpèkol bi' Bahrom, èghibâ ka romana rèng binè' ka'dinto. "Ka'dinto, Bu, dhâ'âr bi' panjhennengngan sareng pottrana panjhennengngan, insyaallah ka'dinto bisa makennyang ka panjhennengngan, Bu." Pas Abdullah bin Mubarak adhâbu, "Oh, mon nèka cocok." Ternyata Bahrom Al-Majusi ka'dinto tarètan rèng kafir, nyembhâ apoy, èsapora bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' èkèrèmè salam bi' Rasulullah, sèttong bhândhâna lambâ', kan mangkana jhâ' rè'-cerrè' panjhennengngan ènggi. Jhâmo è ta' dusta tanèra. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa ghulâ ma' alako ngoca' jhâmo, Ustaz, ta? Polana dân ghulâ pangalaman neng ka'dinto, pon. Anapa? Ghulâ ka'dinto ghi' bâdâ ka'dinto apolong bân tatugas lambâ' sè terro andi' rèng-ghurèng usaha entar konci samna. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tarètan sè samè molja bân malar moghâ èmolja'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto ampon abit, tèngghâl makè aèng ghi' ta' lowang ghulâ ambuwâ samangkèn. Anapa ma' ambuwâ? Ghulâ èyonjhâng kol 8 dâpa' ka'dinto. Dhing ternyata sè apidato sampè' kol 10 lèbât. Ontong teppa' kon majâdhi' jhâ' nona pèsowan, ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Tarètan sè samè molja bân malar moghâ èmolja'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto bhâng-sobhâng dhâri bhâdhân kaulâ. Sanajjhân sakonè' malar moghâ bâdâ manfaatta bân barokana. Mènabi bâdâ bhâghus dhân pamator, mènangka fadl paparèng dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, mènabi bâdâ jhubâ'ân, ka'dinto mènangka mèddhella dhâri atèna Bahrudin dhibi'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan hamidin, hamdan yakunu ridwan mardin inda rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Alladzi dahal arda wal aqalim, mukhtassu musal kalim, wa hiya nidama, wa hiya ramimun, wa samma nafsuhu rahmanir rahim. Fahuma ismani jalilani fihima syifa'un likulli saqimin, maliki yaumiddin, alladzi laisa lahu munazzi'un fil mulki, wa la qarinun, wa la wazirun, wa la musyirun, wa la mu'inun, bal kana qablal awalimi ajma'in. Antal muhitu bi jami'is salatin wasyayatin, wa aunina alal amadina wal aqrabin, wa wajhina alal ajnasil mukhtalifati. Iyyaka na'budu, na'buduka bil iqrari wa na'tarifu bit taqsir, wa nastaghfiruka minadz dzunub, wa natubu ilaika, wa nashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika laka, wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka sallallahu alaihi wasallam. Wa iyyaka nasta'inu ala kulli hajatin min hawaijid dunya wad din. Ya hadiyal mudillina wa la hadiya ghairuka. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma bika nasta'in wa 'alaika natawakkal. Allahumma dhallil lana syu'ubata umurina wa sahhil 'alaina masyaqqata safarina warzuqna minal khairi aktsara mimma natlub wasrif 'anna minas su'i kulla syai'. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir umurana. Allahumma yassir lana wa la tu'assir 'alaina. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى والاستقامة وجملنا بالعافية برحمتك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل دعانا بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.